श्री गरुडदण्डकः श्रीमान् वेङ्कटनाथार्यः कवितार्किककेसरी वेदान्ताचार्यवर्यो मे सन्निधत्तां सदा हृदि। श्रीमान् वेङ्कटनाथ आर्यः, वेङ्कटनाथार्यः is a compound word. The tha is mahapranah. Visarga changes to jihva mulya. Kavi Tarkika Kesari. Kavitarkika Kesari is a compound word. Venkatanathāryah Kavitarkika Kesari because of Sandhi. Vedanta Acharya Varyaha. Vedantacharya Varyaha is a compound word. It becomes Vedantacharya Varyo because of Sandhi. Me Sannidhattam Dhas Mahapranah Sada Hridi. श्रीमान् वेङ्कटनाथार्यः कवितार्किककेसरी वेदान्ताचार्यवर्यो मे सन्निधत्तां सदा हृदि। नमः पन्नगनद्धाय वैकुण्ठवशवर्तिने श्रुतिसिन्धुसुधोत्पादमन्दराय गरुत्मते। नमः visarga changes to upadhmaniya. Pannaga nadhaya is a compound word. Nadha, the second dha is mahapranah. It becomes namah pannaga nadhaya because of sandhi. Vaikuntha vashavartine is a compound word. Tha is mahapranah. Shruti sindhu dha is mahapranah. Sudha dha mahapranah. Utpada sudhotpada mandaraya. Shruti Sindhu Sudhotpada Mandaraya is a compound word. Garutmate. Namav Pannaganadhaya Vaikunthavashavartine Shruti Sindhu Sudhotpada Mandaraya Garutmate. Garudamakhila Vedanidadhirudham द्विषत्पीडनोत्कण्ठिताकुण्ठवैकुण्ठपीठीकृतस्कन्धमीडे स्वनीडागतिप्रीतरुद्रासुकीर्तिस्तनाभोगगाढोपगूढस्फुरत्कण्टकव्राथ वेधव्यथावेपमानद्विजिह्वाधिपाकल्पविस्फार्यमाण स्फटावाटिकारत्नरोचिश्छटाराजिनीराजितं कान्तिकल्लोलिनीराजितम्। Garudam Akhila Veda Nida Adhirudham. Akhila Veda Nidhadirudham is a compound word. The Kha, Akhila Kha, Adhirudham Dha and Dha are Mahapranah. Garudam Akhila Veda Nidadhirudham. Dvishat Pidana Utkanthita Tha is Mahapranah. Pidanotkanthita. Akuntha Tha is Mahapranah. Vaikuntha Pithi Dhas Mahapranah. Krita Skandham Dhas Mahapranah. Now all together. Dvishat Pidanotkanthita Kuntha Vaikuntha Pithi Krita Skandham. Ide. Swanida Agati. Swanidagati Prita Rudra Sukirti Stana Abhoga Stanabhoga Bha is Mahapranah. Gadha Upagudha Gadhopagudha Bodha Samahapranah. Sphurat Bha is Mahapranah. Kantaka Vrata Vedha Dha Mahapranah. Vyatha Dha Mahapranah. Vepamana Vedha Vyatha Vepamana. Dvijihva Adhipa Dvijihvaadhipa Dha is Mahapranah. Akalpa Dvijihvaadhipakalpa Vishpharyamana Pha is Mahapranah. Sphata Ha Mahapranah. Vatika Ratna Rochishchata Cha is Mahapranah. Raji Nirajitam. Now all together. Swanidagati Prita Rudrasu Kirti Stana Bhoga Gadhopagudha
स्फुरत्कण्टकव्रात वेधव्यथावेपमान द्विजिह्वाधिपाकल्पविस्फार्यमाणस्फटावाटिका रत्नरोचिश्छटा राजिनीराजितम्. All together is a compound word. कान्ति कल्लोलिनी राजितम. कांति कल्लोलिनी राजितम is a compound word. गरुडमखिल वेदनीडाधिरूढं द्विषत्पीडनोत्कण्ठिता कुण्ठवैकुण्ठपीठीकृतस्कन्धमीडे स्वनीडागतिप्रीतरुद्रासु कीर्तिस्तनाभोगगाढोपगूढस्फुरत्कण्टकव्रात वेधव्यथावेपमानद्विजिह्वाधिपाकल्पविस्फार्यमाण स्फटावाटिका रत्नरोचिश्छटा राजिनीराजितं कान्ति कल्लोलिनीराजितम्.